Tere tulemast kõigile HITSA innovatsioonikeskuse poolt. Tegemist on siis juba 30. Sama tüüpi seminaariga sarjast Võrgustik võrgutab. Tänane pealkiri on Võrgust A ja B hakka pähe ja me pühendame selle siis õpetaja koolitusele. Et neid põhjuseid, miks me selle võrgustiku otsustasime just õpetaja koolitusele pühendada on mitmeid, et meie ümber on praegu palju muutusi, millest ma võib-olla lähemalt räägin mõne aja pärast, et siis lähemalt räägime nendest muutustest, räägime õpetaja haridusest üldiselt, anname nippe ka, kuidas toetada õpetajat oma koolis, kuidas toetada teda võib-olla võrgustikes. Ja enne siis, kui ma annan sõna meie esimesele esinejale, mõni korralduslik info ka veel minu poolt. Et me kanname selle võrgustiku üle, me salvestame seda ka ja salvestusi koos ettekannetega. Näete kuskil 2 nädalat pärast siis tänast päeva, et 2 nädala jooksul. Me paneme siis kõik nii-öelda võrgustiku lehele uuesti üles ka. Peale igat esitlust järgneb küsimuste voor ja siis ma käin selle sama mikrofoniga teie seas ringi, et kõik siis küsimused selleks, et ka online kuulajad neid teie küsimusi küsiksid, lihtsalt me palume esitada mikrofoni. Siis samuti, et kui nüüd on teie hulgas neid, kes vajaksid oma töökohta tõendid, et olete sellel võrgustikul osalenud, et siis pange oma nimi kirja sinna päris ukse juures asuvale infolauale, seal on üks eraldi nimekiri selle tarveks. Ning sõidukulud me kompenseerime ka sellel võrgustikul veel. Aga nüüd on mul hea meel siis välja kuulutada meie esimene esineja, kes tuleb Soomest, Päivi Arenniemi Jokipelto, aga Elia ülikoolist, kes on tegelenud juba mitmeid aastat siis õpetaja täiend koolitusega Soome poolelt ja tal on palju kogemusi selle korraldamisega online õppes. Ja meid aitab tõlk Üle Leis tema kõrval.